Kangpokpi district ki manung chana leiba IT road kuki khutlai paiba singna chathaba attack ta Naga Mecham mari lekidre amana sokle aduga amana thiba khangdana leiri press na phangba thajaba yaba paw magi matungina ngase yok pung 9 makhairom taba du aida chatharakiba attack adu IT road ta leiba makuya sang amasung thanamba Naga ani kilona ba mafam amadani afaba makhalgi khutlai sizinaraga chatharakiba attack adu KNF UPF ki home secretary Jangboy Kibgen gi command makada KNFP KNF amasung KRA na chathakibani haidi attack aduda laikhidraba sing adudi T Khulendagi Right Path School gi principal Tatsongbo Ringkangmai Makoy Youth Club ki executive member Mariat Kivo Wajunamai Thonglang Akutpadagi Mahiroi Luchingba Japo MK amasung Makoy Youth Club ki executive member Anil Wizunamai asokpa adugi mamingna Gaikamang Ringkangmai kawi aduga thiva khangdana leiriba aduna Chawangkining Village Authority ki chairman Gaikamang Ringkangmai ni hairi atopa pawgi likhuna manahai IT road talaiba makuya sang amasung thanamba Naga haina khangnaba mafam ase Naga furup ki lalon itik amadi hingnabagi yamna maruoiba mafam amani hairi hairiba mafam asida Naga furup ki miyoi singasi ngasi gari amada tonglaga lakpani makhoina mafam adu yoksilakpada khanghodana KNFP KNF amasung KRA gi gather sing aduna atat akham leitan nongmai kapsilakpadagi laibak thiba thodok adu thokibani hairi